Halo perlang, kau apan mam napi ki wibar, atau selamu pun mi ia ketuk story kelam napi be tu ni dawa, yang kita itu tu ka atres ngi kerisuk, dadawa ikam ye kukir lagi gua cacano para, tu cacano untuk tang cacano para hendak coba step, ni ti daw da phone da tiak kepulis nga, onggo masbon nga dalai kamte nambah map nga te di umban se temut hablai kepli iki yoka te perlapan mak napi bun gi story yang aku ye pekut ni daw em ba ki jinga ki wa haperdi yang story bun gi story ki wa ak ai dapta kut ki hak citen ya ta ampi yaki em pun mi dipikir tu film ngasaromo to kalam pi to di daw to wa ubun bagi story ku ko hasiten takatela em ko kum sin yang ong mnayo snaw ko lado re ku ge sekmat to lada snaw ko lado nganang ye gaw dam ko ni film te ong live sekmat perlo ngani daw yang no plan ni story ngam jo em ko daga story hasiten to ni daw ki no up bun ki kam ki bun ki daw ki hi haperdi ku story em ngi te suyu kana pi ki daw kum kite tang ki daw itu yang ki no up takut ke story hak citen te perlok sabah map yang atau mumbi upanda bi story tena bah map la ik no yang atau em ki daw ki mi kir yang ki te gu ong pi katum sedam gu chkmat pelak biang video makoran deno ipakla ila idona oro ijingem bro mp te gawi opan mal pi perlau sinam pa mat ijing pakla ijing dona yanga mi udah biang ngai le jan oro bro mp itu pakla te to kerchan nga kam ju kerchan pi khnang mi story ku best leni sakmat itu ya perlau sinam pa mat kam tam ni perlau komen negatif le gitu le man ki wi ni kinong sinen janga am jo em mu utrayo ne perlau komen negatif na ko ble chibun na kam tam ni perlau ku komen ku em sinen nga I wi to ha ga jingim bru panari I hejing sket to chlor usnen I henry hejikau usnen I ben bani di ksau ben bani di kenthai ben ro ka tu to penyo itu I ki jingim bru panari I wadang sa dum bai uben yang sak dum bai uman bro ngajo yo jopai komen haman lagi video em bagi perlu yang ngagi wale page lain ngoro mau komen pikam tu ong sau mio pha I chung itu mio nang te gawi ong ip he jika uben pikam tu nala odam pi pai ki pi pai panu ben ki gelak alene em pakala kita nala ong pi pai em kucing pakala yang pi te perlu ko boleh sipun wa api ni kintenanga kato chikamat umai beng pling yang MC chana